Assalamualaikum, Lur. Kita spill lagi. Satu daerah di kawasan 9 10 Ulu, Lur. Ini namonyo Sungai Au. Ini dio sungainyo, Lur. Sungai Au. Ini Kampung Haji Umar di pinggir damang. Yo. Yo. Halo. Inilah Sungai Au. Payu, Kak. No, masuk konten. Payu, dak apa-apa, eh? Payu. Salam. Lanjut lu, Kak. Oke, Lur. Inilah Lorong Haji Umar. Ha. Oi, masuk konten kau. Oh, iya, iya. Alah, Lur. Kita selusuri lorong ini. Ini pinggir daman Sungai Musi, Lur. Bagi yang punyo kenangan masa kecik mandi Sungai Musi. Ini dulu namonyo Jerama Tembesu. Karena terbuat dari kayu tembesu. Nah, Lur. Ini daerah ini tembusnyo ke 10 Ulu. Nah, Tika. Ah, masuk konten kau, Tika. Dak apa-apa, eh? Payu, Tika. Nah, Lur. Ini Lorong Asem. Tembus ke Lorong Asem. Ini ado Musola Damai. Oke, Lur, terus kita telusuri. Nah, ini lagi kering, Lur. Sungai Musi lagi kering lah. Lagi dak katik banyunyo. Lagi kering Sungai Musi. Siapo yang balik di sini, Lur, atau kangen daerah sini, silakan like, komen, share. Ini musola, Langgar Musola Damai. Ini tempat dulu almarhum Cek Aman, guru tauhid.